Pamiarsa, rauh mangkin Desa Adat Batubulan Gianyar madué seka kecak sané mawasta seka kecak api, sané ngawigunayang sarana api polih inspirasi saking sesolahan sakral Sang Hyang Jaran. Mawit saking sesolahan puniki, I Wayan Sugama saking Banjar Batuaji, Batubulan, kaloktah pinaka manusa api. Asapuniki gatrannyane majeng pamiarsa. Tari kecak sampun ketah kauningin pinaka sesolahan majeng wisatawan ring Bali, nanging mangkin sesolahan kecak Sang Hyang Api, sane ketah kabaos tari kecak api, taler ngawit kasobiahang majeng wisatawan ring Desa Adat Batubulan, Gianyar. Sesolahan tari kecak api puniki wantah asiki ring Bali, mawinan kecak ketahnyane ngunggahang cerita indik Ramayana, sakewanten sesolahan kecak ring Pura Pusa, Desa Adat Batubulan, mabinayan, kanan pinggih tur maning kairing suaran musik klasik Bali kantun karaksa becik. Tari kecak puniki ngawit kasolahang majeng turis daweg bulan Januari warsa 2026 ring jaba Pura Pusa Batubulan, ngawit galah 6.30 kantos 6.30 wengi. Puncak sesolahan olih Sang Pragina Sang Hyang Jaran, I Made Sugama, sane kaloktah pinaka manusa api. Pamangku pura taler sampun nguncarang mantra kajangkepin bebantenannyane, kantos pragina Sang Hyang Jaran ngawit karauhan, sinambi nyegjeg bara api sane sampun kasiagayang. Wayan Sugama maosang, muatang pamidabdab tur lugra saking sesuhunan Ida Betara ring Pura Pusa antuk nyolahang sesolahan inucap. Wayan Sugama ketahnyane sampun sering nyolahang tari Sang Hyang Jaran sesuhunan, yening jagi masolah, dane patut mapuasa miwah masekep ring pura salami awuku, mangdane sida masikian antuk taksu Ida sesuhunan. Bagaimana strategi menarikan api supaya tidak tercelaka, Pak? Oh, itu dari kecepatan kaki aja. Kecepatan kaki, nggih. Nah, di samping kita ingat yang di atas. Oh, niki tirta nika sakral napi? Ya, itu dah yang mengembalikan pada saat kita selesai menarikan api itu, mengembalikan roh kita supaya kembali dari seperti jati mula gitu. Berarti Pak Wayan diberi kepercayaan khusus sini aja. Iya. Ya, wénten Kan menari itu di bawah kontrol itu. Nggih, nggih, nggih. Pernah terjadi kecelakaan, Pak Wayan? Itu biasa gitu. Seperti napi umpamanya, Pak Wayan? Ya, kadang-kadang tempatnya itu, ya kan lain-lain, biasa lain-lain tempatnya. Nggih. Kadang-kadang tempatnya itu tidak memadai, bisa terjadi kecelakaan. Iya. Pernah sampai nuur guru piduka karena kesalahan tertentu? Oh, enggak. Iya, iya. Enggak sampai segitunya, karena kita menari kan di luar areal. Kalau kita menari itu ngayah di pura, itu lain lagi prosesnya. Iya, iya. Ini tari api ini sangat digemari wisatawan. Gimana menurut pendapat Bapak? Ya, gimana ya? Itu kan merupakan tari sakral. Memang itu yang paling dominan, yang paling digemari, yang paling disukai oleh wisatawan. Karena ada trik-trik khusus dalam menari itu. Desa Adat Batubulan nyuguhang kahanan sane mabinayan antuk kaluihan wangunan gapura Pura Pusa, sapisanan nguningayang majeng wisatawan indik Bali tempo dulu. Ring sesolahan inucap, taler nenten nganggen sound system. Sueca, Bali TV.